Shiga yu n-gun jaw nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, March shata 25 ya kap shata 6 ta, shata 7 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Danai Lidu lam ntsa na Lawa mare kaw March shata 25 ya jahpawt daw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni nga ai, shara maga de Myen hpyen gumshem dap ni a lagaw lata tai nga ai Myin Se Tan pyithu sit hpyen hpung ni, htu shadut lung wa ai majaw, gasat gala majan byin ai re lam sagawn chye lu ai. Ya ten majan byin ai shara de Maran Kahtawng shagit kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap ni hte, Kamai byu ha kawng na Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni, n-gun jat lung wa ai lam ni nga re hpe mung ginra masha ni tsun wa ai kawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw lai wa sai 2-3 ya kaw na, Maran Kahtawng shagit hpe pat nna, hpyen kasu hkawm ai lam ni galaw nga ai re hte, Myin Se Tan pyithu sit hpyen hpung ni mung, Lawa mare maga de hpyen kasu hkawm ai gaw na sai re lam chye lu ai. Lawa mare hpe Dumbang Hkalaya 297, Dumbung kaw shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap, Myin Se Tan pyithu sit hte, Sakahka 3 npu na Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni, pawng hpawm nna htu shadut htim gasat nga re lam mung na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw, Danai Lidu lam, Putao Sumpra Bum lam hte, Waimaw Lamyang mare de hpyen kasu hkawm nga ai rai nna, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni mung, Manmaw hpe zing madu la lu hkra, htim gasat nga ding yang re hpe chye lu ai. KIA hte Myen hpyen gumshem dap pawng hpawm hpyen hpung ni, Manmaw, Hpakan, Waimaw Lamyang ginra ni hta majan laja byin nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni gaw Myitkyina muklum kata hpyen n-gun jat nna, lai wa lai sa mung shawa ni hpe laja lana sawk jep ai lam ni galaw nga ding yang re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap pawng hpawm hpyen hpung ni gaw Myitkyina muklum na Charapati hte Dengshi Kahtawng ni hkan shawoi na hta grau nna, laja lana sawk jep ai lam, lam npraw shagu hkan shingkang hking bu hpun nna, lai wa lai sa mung shawa ni hpe hkap sawk jep ai lam ni galaw nga ai re, maganu ni hpe du hkra sawk jep ai lam ni galaw nga ai nga nna, ginra masha ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Ya ten Myitkyina ginra Grup Yin hta hpyen masa mung masa shaja hkat nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap ni kaw nna shara la sawk jep ai lam ni laja wa ai majaw, majan laja wa na masa nga ai nga nna, ginra masha ni tsun garu nga ma ai re. Lai wa sai February shata kaw nna Namti mare kata hta Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt ai lam ding yang galaw nga ai sha n-ga, hpyen n-gun mung mahkawng ding yang re ai lam shi sawk sinna shi shiga jaw da ai re. Lidu lam ntsa, Dumbang mare kaw ndai laman nga ana byin sawng ai majaw, bat mi laman hta nga hkun jan machyi jung si mat ai lam ni nga ai re hpe, ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Nga ni shi hkrai shi machyi jung si mat ai lam gaw, jan kahtet shadang tsaw nna si ai re ngu maram yu ai rai tim, nga langai machyi yang yawng hkan kap bra wa nna, uhpung hku si mat mat re majaw, ana hpan langai mi gaw rai na re nga nna, ginra masha ni gaw tsun maram nga ma ai re. Machyi taw ai nga ni hpe hpa si mung n chye tam jaw nna, nam hkan na si lap ni sha htu jaw shadu jaw ai rai tim, hkyem sa wa ai lam n nga lani hte lani grau grau nna sawng wa ai re nga nna, ginra masha ni matut tsun dan wa ai re. Dumbang mare masha ni gaw Yisun hkauna hte nga dumsu rem ai bungli hpe madung galaw nga nna, kan bau nga ma ai re. Ya na zawn, nga ni shi hkrai shi si mat ai majaw, nga dumsu rem na dut hpaga galaw ai ni mung, sum machyi ai hte nga ana ndai hpe lawan n lu si la yang gaw, nga ni yawng si mat na hpe mung, myit tsang nga ma ai re lam ginra masha ni matut tsun ai re.